Jotono lam sogo tino kaisang nong koktang sawi kenanai ani koktang ni bumung kha musung madalsa nuai ungi manmate biri phaikamun ni thaniwo sumi babaksa ungi mankebo kobuni phaikamung ni sakawo bekha motokbo bubi manya khorang siridi ring horbo kebo khanaya okobo angla kebo no sarya hapingni musui bokorong kerei bahan tholobo naidi sana seko kerei bekhani kongo sana musungei haksani simi non nuhurei angleni ni ganawo phaite rekewoi bekhani kongo sana nibo yabo kerei mokoli muktui kelai tongbo huwei rinai kebo sikerei ani kepalo birman phayei tolong nangka sapung hopung kayogei nung ani koktang wo kratok jake rudi subscribe klayei hambai ani koktang orno paika.